kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie. Iti ing kapagmasusyan, ausan taya mu naman pung Domingo ning Mayap a Pastul. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamu miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king aldo nang kaibaytan nang dari Mario Salamat, Rachel Morales, Anita Ong C. Para king espesyal a intensyones dari Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Rosco Viray, Raisa Viray, Doktora Jelly Kiwa, Roy Songko, Doktor Patrick Sunga, Arturo Vitug, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan dari Pio Cesario Pingol, Nilo Udan, Paz Suwing, Jerry Hudson, Nicolas Montemayor, Annalyn Ocampo, Herman Simon, Elmer Trajano, Aurea Crisostomo Williams, Elijah Masbang, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Felicidad Malyari, Abby and Mon Jimenez, Marcelo, Dolores, Roman, Mark Williams, Juanita Santos, Rosario Manalili, Conchita Lorenzo, Micael Figueroa Santos, Matt Austin Chopenco Simon, Catalina Ginto Santiago, Vivencio Mangabat, Mark Louis, Manvel, Perpetua de Guzman, Natividad Fernando, Emilio, Lydia, Violeta, Fernando, Paulito, at ding sablang kaladua ding king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. King yatu kakatmuan ne ning Ginu king keyang ganaka. King amanu ning Ginu banua melalang ya. Aleluya. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king pamamie mu kekami king Anak mung Jesus, anting mayap ming pastul. Aduan mi keka ing isundu na ke sanang lilingapan, isundu nong panintunan ding malilili, iyuli nong pasibayu ring mebating, bidbiran no sugat ding menasakit, pakayapan na la ring salunan. Ingatan no sana ring masikan at masanting a pamikakatawan, at tipunan mo ring sabla king kekang e pasabing lugud, ban mika metung mung kawan, lalam ning metung mung pastul. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. King aldo ning Pentekoste, i Pedro tinalakad ya kambe ring 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau. Ding sablang memalen ning Israel, sukat dang abalu king masalang tutu, king iting Jesus, ing pinaku yu king krus, ya ing gewa nang Ginu at Kristo ning Dios. Inyang dimdam dang tau iti, meligalig la pilubluban at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" Pekibat nang Pedro karela, "Painggulut ko karing kekong kasalanan ing balang metung kekayu, at pabinyag kayu king lagyu nang Jesucristo, balang mangapatawaran ding kekong kasalanan, at tanggapan ye ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Dios. Uling ing pengaku ning Dios para kekayu ya, at para karing kekong anak, at para karing sablang atyu king marayu, ding sablang ausan na lumapit keya ning Ginung Dios. Migsalita ya pang malambat karela i Pedro king kapamilatan ding miyayaliwang pamagmatulid, at nganang menabluk karela, Iligtas yu ing kekong sarili king parusang daratang karing marok a lahi. Ding keraklan karela, meniwala la king keyang aral, at tinggap da ing keyang sinabi, at pepabinyag la. Kaniti muring aldo ita, angga lang 3,000 katau ding miragdag king kabilangan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan, pagkalubanan na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmu't tukud, ilang babie sikanan lub kanaku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula kung e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kekaba ning bie ku. At king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Nung biasa kong mibata king kasakitan a miraras kekayu, agyang potang darapat kong mayap, bendisyunan na kayu ning Dios para kaniti. Iti ya ing sangkan nung bakit inaus na ko ning Dios, uling i Kristo mismu dinalan yang kasakitan para kekayu. At likwanan na kong alimbawa, bang kanita tuki ko king bakas a delanan. E ya dinapat nanumang pamikasala, alang metung man karalaman a merandam karing labi na. E ya minablas kalibakan inyang libakan de. E na inisip ing ganti ya inyang pesakitan de. Nune, peniwala na ing sarili na kang Dios, ing ukum a makatuliran. Dela na ing katawan nang Kristo ding kasalanan tamu, kanitang pinaku re king krus, bang kanita, itamu mate tana king kasalanan, at mie tamu king katuliran. King kapamilatan da ring sugat a tinggap na, kinayap kayu, mengari kayung tupang melili, dapot ngeni migbalik na ko king pastul a talaingat da ring kekong kaladua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing lulub king kural da ring tupa a e daralan king pasbul, nune king aliwang paralan, ing taung iti mapanako ya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastul da ring tupa. Ya ing bubuklatanan na ning bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing siwala na, kabang ausan na la king lagyu ra, at panimunan na la king paglual da. At nung alual na na la ngan, manimuna ya karela at tukyan de ring tupa uling balu re ing siwala na. Dapot e re tukyan ing aliwang tau nune takasan de, uling e re balu siwala ing aliwang tau. Sinabi neng Jesus iting talimhaga karela, dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Inya pasibayu nang sinabing Jesus karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural da ring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanaku mapanako la at tulisan, dapot ding tupa e ra la pakiramdaman. Aku ing pasbul. Ninuman ing lungub king kapamilatan ku miligtas ya. Malaya yang lungub at lual at makatagpu yang pastulan. Datang ya ing mapanako, ba ya mung manako, makamate at manyira. Dinatang ku, ba lang mikabie, bie labis-labis. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Ing ebanghelyu ta pu ngening kapat na nang Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginung Jesus, siguradu ya pung makapatenti o makaparikil o makapatungkula king Ginung Jesus anting mayap a pastul. Today is Good Shepherd Sunday. It is called Good Shepherd Sunday because the gospel talks about the Good Shepherd who is Jesus. Agpang pu karing Bible scholars, balu yu, ing pekamasanting na pu kanung diling titulu o imahi o larawan ning Ginung Jesus king Banal a Kasulatan, yapin pu kanu ing mayap a pastul. Anggang yaku, sang-ayun ku kanita. Ing masampat, ing masanting na kanung titulu ning Ginu king Banal a Kasulatan, king Biblia, yapin pu kanu ing pamaging mayap a pastul na. The Good Shepherd, kalupa na mu pu wari ing milalarawan kaya ngeni king kekatamung pamamasa. At kasabe na pu niting kapagmasusyan tamu, balu yung pagmasusyan taya mu naman pu ngening Domingo, ing ausan tamung World Day of Prayer for Vocations. Ne pu? Kayaldawan da mu naman pu ngeni ing ausan tamung bokasyun, bokasyun king bie relihiyoso, pamagpari, pamagmadre, at miyayaliwa pang bie king kasuyuan king Santa Iglesia. Atin pu kanung metung a pari. Iti pung pari minta ya king beach. Ban kanita takasan na mu ing dakal a obra king kayang parokya. At ban kanita e de pu akilala ring tau nung nukarin ya man minta, ing gewa na niting pastol, niting pari, mig-disguise ya. Itang first day pu, ing gewa na niting pastol, mig-summer outfit ya. Inyang maglakad ne pu king buhanginan, iting pari asalubung no pu ring aduang sexing babai. Inyang malapit no kaya, "Natu de iting pari," ngara ring aduang babai. "Good morning, Father," ngara. Magtaka ya iting pari, ot kilala de reting aduang babai. E linaut ya pin, ban kanita alang makakilala kaya. Magtaka ya, mimisip ya, "Ot kilala da kung pari ku?" ngana niting pastol. The following day, the next day, abak, maliban pu king maka-summer outfit ya iting pastol, ing gewa na, mig-shades ya at migkupya ya. Kalupa na ning gagawan na, abak, maglakad ya king buhanginan, asalubung na no na naman pu deting aduang sexing babai, makatupis la. Inyang malapit no kaya, natu de ing pari. "Hello, Father. Good morning, Father," ngara deting adua. Mengalutu ya ing pari. At uling e na na atiis, lepitan no reting aduang babai. "Bute kilala nyo kung pari aku?" ngana niting pari karing aduang babai. Mekibat la reting adua, "Father naman, hindi nyo ba kami nakikilala? Ang dali nyo namang makalimot. Ako po si Sister Myra, siya po si Sister Mirna. Di po ba nagmimisa kayo sa amin sa kumbento? Madre po kami," ngara reting aduang babai. "Paganaka pu, ikaming pari, makanyan mu naman pu ding madre, o nanu pa man pung bie relihiyoso, kalupa yu, tau kami mu naman pu." Ne pu? Inya e ko pu magtaka, ikayung tau, e ko pu magtaka, ikayung sablang talasalpantayang Katoliko, potang menakit kayung paring manalbe lang sine, o mamangan la karing restaurant, e ko magtaka potang menakit kong paring teterak la, magsumba la, mag-gym, mag-swimming, mag-jogging. Apanaun na pu ning quarantine. E ko magtaka potang menakit kayu o mekabalita kayung paring mamipi o mamlantsa, ne pu, o mamalengki o mag-grocery. Dapat ku iti ngeni. Ngaku pin pu kekayu, ikaming pastol yu, tau kami mu naman pung kalupa yu. Inya pin pu uling kalupa yu, tau kami mu naman pu, paganakan na, pawagan na niting kapagmasusyan king balang metung kekatamu, king e yu ke pu sana kakalingwan karing pangadi yu. E yu ke pu sana kakalingwan karing panalangin yu. Ne pu? Ing Good Shepherd Sunday, paganakan na kekatamu, ing pane tala pu sanang gaganakan karing panalangin tamu, ding pari, ding pastol, ing bie pamagpari, ing bie relihiyoso. Aminan ta pu't ali, ditak na la mu pu ring tutuki king bakas na ning Ginu. Aminan ta pu't ali, ditak na la mu ngening panaung kasalukuyan ding tutuki king bakas nang Kristo. Ditak na la mu ring mitatalaga king bie ra, king kasuyuan king Santa Iglesia. Ing bokasyun king bie pamagpari at ing bie relihiyoso, mangailangan ya pung maragul a katapatan. At siyempre, pamagsakripisyu mu naman. Inya na, the more na gaganakan yu kami, ikaming pastol yu, karing pangadi yu, karing panalangin yu. Ikami pung pari, bie relihiyoso, atin kami rin pung miyayaliwang kakulangan at kainan, kalupa yu. Tau kami mu naman pu. Dapot king saup da ring pangadi yu, king saup da ring panalangin yu, manatili kami king bie, king bokasyun a tingwanan mi king Apung Ginu. Tandanan ta pu, paganaka pu king balang metung kekatamu, ding pari yu, ding pastol, e la pu Superman, ne pu? E la pu Superman. Ngaku pin pu kekayu, dakal kami mu naman kainan, kakulangan. At ninung mangat mu kaniti? Ding kekayung pangadi. Ding panalangin yu kekami. Pero makalungkut man pung sabian kekayu, pakamalan kung kakaluguran. Pota rugung karing aliwang tau, e ya me-meet king expectations ding karelang kura paroko, ding aliwang tau, ding aliwang tau. Potang ala yu king standard da ing pare, arugo agad-agad titiplad la. Agad-agad lalaut la. Agad-agad tatabug la. Inya bandang tauli ing pari, malakuan yang magdili-dili. Balu yu pu, masakit ing bie pari. Masakit ing bie relihiyoso. Sobra sakit, kabayat ing bie ning bie pari. Ita mu rugung manimbangan ka. Mabayat, masakit na. Ita mung manimbangan ka king tutu, masakit na pu, mabayat na pu. O te yu pu lawan, atin ka mung e apagbigyan. Atin nang manamdaman. Atin ka mu rugung akamuanan, akua na nang mag-resign. Atin ka mu rugung e ayatu, supladu ing pari tamu. Maginakit no pu. Peyali ka mu rugu, marok na ka karing aliwang parokyano. Where will I put? Ngana pin pung ning former mayor king Manila, i Erap Estrada. Paganaka mu pu, e yu ke pu sana kakalingwan ikaming pari karing kekayung pangadi. Ban kanita manatili kaming tapat, manatiling banal at mayap king bieng tingwanan mi. Aliwa mu pu ita, balu yu pu, potang pangadi yu la ring pastul yu, lakwas mi yang akakawangis, akakalupa kanita i Kristo, anting mayap tamung pastul. Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linanang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king atlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, aduan tamu ngeni king Ginu tamung Jesucristo, ing iya ing maging pastul da ring sabla tamung kapatad. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, panimunan mu king kural mung tupa ring sablang maniwala at tatanggap king kekang amanu, at antimurin ding marayu pa kaniti. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring manalig king katuliran, at antimurin ding e pa ginulut king pamagbenggansa. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding kekang kakaluguran, tuntun king ustung dalan, at ibalik mu la ring mebating karing lambak ning karalumduman at pamikasala. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding mibubuklat karing pasbul da, karing kapatad dang atyu king pamangailangan, at antimurin karing e makakilala king siwala mu. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring magnasang makibat king aus mu, at ding e pa menakit king bokasyon da king bie. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring manimunu king kawan mu, kilub ning Santa Iglesia, at pasagiwan ing sigasig da ring magpabaya king obra ra. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ibie tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king aldo nang keibaitan da ri Mario Salamat, Rachel Morales, Anita Ong C, para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Chonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Rosco Viray, Raisa Viray, Doktora Jelly Kiwa, Roy Songco, Doktor Patrick Sunga, Arturo Vitug, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village Officers and Homeowners, para king maladuang kapaldanan da ri Pio Cesario Pingul, Nilo Udan, Paz Suing, Jerry Hudson, Nicolas Montemayor, Annalyn Ocampo, Herman Simon, Elmer Trajano, Aurea Crisostomo Williams, Elijah Masbang, at ding sablang kapatad tang masakit, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Felicidad Malyari, Abby and Mon Jimenez, Marcelo, Dolores, Roman, Mark Williams, Juanito Santos, Rosario Manalili, Conchita Lorenzo, Micael Figueroa Santos, Matt Austin Siapenco Simon, Catalina Ginto Santiago, Vivencio Mangabat, Mark Louis, Manuel, Perpetua de Guzman, Natividad Fernando, Emilio, Lydia, Violeta, Edgardo, Fernando, Paulito, at ding sablang kaladua king purgatoryo at deng itang ala nang makaganaka pa karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginung Jesus, panimunan mu ring binye na ning Ibpa keka. Panalangin mi king ila ngan, mikabie la sana at ing bie mu karing kaladua da ra maging masigla, ganap at alang kupas, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keka kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pibagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak kaybat king ubas at pibagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ining daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ibayu mu kami kapamilatan dareting misteryu ning pamanyubling mebie. Mananu na sana ing alang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na keng alang anggang tula. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralid ding kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king katas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king katas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung harapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud at mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya, karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kararian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Niyu i Jesucristo, ing kekatamung mayap a pastul, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing mayap a pastul sinubli neng mebie, ya ing midaun king bie na para karing keyang tupa, at mete para king keyang kawan, sinubli neng mebie. Aleluya. Manalangin tamu. O Ibpa ming alang anggang pastul, ingatan me ing kawan a mikabus king kapamilatan ning daya nang Kristo, at dayran mu kami painturu king pamangmipangakung labuad. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Panalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Jesus, bita sanang pasibayu kekatamu kaniting banal a Eukaristia, ing parati tang makatuktuk king kayang pasbul, uling ya ing pasbul papunta king bie. Parati na kata sang panayan, ban katmuan king kayang bie at lugud, at sumulung ta sana king bie at lugud a ita. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.